Keridos amigos, un grande i karinyozo saludo a todos. Oy es el kavo dia del anyo 2025. En Turkia, en mi tiempo, kuando uno partia, diziamos au revoir en fransez, ma au revoir kere dizir al vermos de muevo. Ma no keremos ver al 2025 de muevo. Ida sin vinida ke sega. Ke incha la valija kon todo lo negro ke mos trusho i se la yeve kon el. Mozotros estamos esperando los regalos buenos ke mos va a traer el anyo muevo. Ya le enkomendimos kozas buenas. Buena salud, amistad, amor, karinyo, respekto, kontentez i alegria en muestros korasones, kon paz i trankilidad entre todas las nasiones. Esperamos ke el anyo 2026 ya resivio muestras demandas i no va a mankar de traermos todo lo ke le demandimos. Ansina le podemos dizir: "Vengas en buena ora, anyo muevo". Rogamos al Dio ke muestras vidas se inchan de todo lo bueno ke dezeamos. Amen. Kon muncha amistad, komo siempre.